Kicengsi kardom kadu kawe kar British 2.0 YouTube channel long ke langara do ana fans tame lapen pinila so video long nali tumpan naki 1p mate naki than ponji la bangke Kosonsi online pen pan card ke apply nang jima la so puthang sinang than pachini ponik po nali tum la so YouTube channel along na pumri milang puteka chingon pen subscribe ikon lapen video like ning sin nali tum tikon nani non pathek pen Kosonsi online pen pan card ke apply poneng jima la so process le lang ponona lapen chithan ponona Tangde non pathek pen chithan pononang Kosonsi online pen pan card ka apply ning jima la sob puthagle la pen nili dak pan card ka apply a website la bangke nili la NSDL la bang so website pen si ka apply ki ong kopia potma pulotang te NSDL la bangke pini jong sinani tum pan apply lo pulote puthot arni mate pen abason bangke nali tum la dak ki pidon email along e pan card la bangke nang pile datiti mate apply lo te long dap o nini ni thom chung hong nang ne la so pochini li dak NSDL pen si pan card ki do ans tamini li ka apply pon la son thak NSDL det kali online pen ka apply a website la bangke pen an website do iko nali tum google long lang lo pulto dak tamen nali tum thek pon long exi la pen pan card apply play aprang nali tum documents ka thik meksi ki me kichengsi kinangji photo 1 copy nangji la pen photo size la bangke 20 kb an ki ong nangji la pen signature mate signs tame nang exist sign of photos tame 20 kb ana ki onang ji la pen Aadhaar card la bangke mobile number killing do nang ji athema Aadhaar card long killing a mobile number long OTP ke damji mate OTP ke nang sot lo la sila Aadhaar card long killing a mobile numbers tame active nang ji la pen hola Aadhaar card ka upload do na hot PDF pen se upload do nang ji la pen PDF size la bangke 200 kb an nang ji jolalo lahai ready thai lo pulte nalitum la so process bangai mate online pan application a process ban nalitum clamp on mailo la pen nalitum la so video description along link long exi hola so link long ber iglo pulte nalitum non ke thek long bom screen national nalitum a mobile ba computer screen long stami to da thek pon long ekpo la pen dak pen hini option do jong nalitum la bangso a website long ki wang tang la pen application generate mate token number generate tang do pulte la resume application long ber pon tame kali pulte dak already dak select ang sidola new pan card la bangke kichengsi na litum select pan application type la sodim bernang po la pen la thaksi new pan Indian citizen from 49A la so la bang se select nang po pothodak select applicant category na litum thek longji la dak stame na litum la thaksi dola individual la sina litum dak select nang po la pen applicant information na litum dak pen kipi do nang ji kenang sot select a title Kicengsi title nalitum select na po Sri ma Srimati ma Kumari ma labang ke nalitum nilidak Sri si filap don iglo lapen nalitum ladak labang sodim bangke nalitum applicant amen buhay don nang po mate filap don nang po lapen nalitum manghuri kicengsi dak pen ka filap don nang ji labang ke last name mate akur si filap aprang nang ji Aadhaar card long koson madu la so mena tenglo la sodim tok nang po akur ba jong si kopine angbong jong se sing hajar do pulte middle name bang lapu anatsi theglong po lapen first name mate amen bang la angbong la so box song si fill up nang po lapen date of birth da fill up nang po lapen email id ki pidun nang ji kinang sot ladak na litum email id la bang ke pidun pamenang po athema e pan card la bang ke na litum da ki pidun email id long sinang leik po lapen hola physical pan card la bang ke post office long si nikep ba nikre phuang bong nang litum la post office nalitum dak ka filab ahot kipido na post office long si leek po lapen mobile numbers tami kipido nang ji kinang sot athema dak status update bang ke mobile number long tami pa leek po la filab igelo pulte la so box song nalitum technology da box asudo la dak nalitum ber nang po dak ber det bena phi puthot la captcha ba nalitum la so box long la technology la so box asolong ber nang po lapen da green tick dolo te nalitum dak pen submit pon ikmelo ni lista me prabjen pen dak fill up pon ekpo aprang process na piklang pon tu ekpo nili ladak angton fill up ikthalo la penali tum stame fill up ikthalo tela samida long nali tum ber pon eknang po samida long ber pon ekdet pen photo dak loading ekpo nali tum technology screen along la pen online application pon da congratulation your token number nali tum dak token number do po la pen has been successful generated it has been sent to the provided email id check to continue to proceed the next step son lo
lapen nalitum ki pidun email ID long stami token number doji holo so token number labang ke odak already send igalo pusi dakta tokpon lo lapen labang so token number nalitum jong si generate igalo pulte 45 days an alang litum nang hongpo 45 days ang bongjong nalitum apply pli pulotang ti labang so token number labang ke expire date po lapen nili non si apply fee pulote nalitum da continue po ber ke tok theklong si la continue long nalitum ber nang po continue long ber pon igdet pen aphi putho dak loading thoik po lapen dak online and ka fill up nang ji process la bang kenali tum theklong ji dak kadu ka pen for on dak process do nali tum dak thek ponong ji guidelines la bang ketang ekalo non personal details lapen contact lapen Aadhaar details lapen AO code lapen documents details nali tum lahailong fill up nang po lapen copy paste on si ka fill up nang ji ma nili non puthot na peklang pon thoik po lapen nali tum dak theklong ji non bang ke da athak se select tang do Aadhaar basis online pan stamin alitum la angbong option siber na po pan application with supporting documents scan upload and e-sign la so option nong sin alitum ber nang po dak ber pon igdet pen aphi puthot dak karju pon do thulang nalitum la hini theklong ji physical copy to your home and plus soft copy on your email ID lapen isi bangke only soft copy on your email ID lason hini do stameda athak se select tang dolo labangke nalitum nahokta ber nang nelo lapen det do thulang non nalitum ka fill up pon thunang lang ladak nalitum Aadhaar card la last 4 digit Aadhaar number bang ber nang po la ber igder lo pulte nalitum da Aadhaar card long ke do son thot amen dak ber ponang po lapen la ber alo pulotang te nalitum dak pen details labangke do po full name of applicant labangke first name last name lapen pan card along Kosonsi amen ki print nang jima mate amen padu nang jima la so amen stamen dak nalitum tok dun me stami koson mala Aadhaar card long ki do ting si nili bang dak bidun la lapen date of birth automatic dak select tang do iglo lapen puthot gender la bang nalitum dak pen select ponang la male ma female ma nili dak male nili select pon igelo lapen lahai nalitum fill up thailo pulote puthot dak arju pondu have you ever been know by any other name the automatic no sidolo la no padovet na lapen puthot lahai ta nalitum fill up nanilo lapen non da father name la bangke ka fill up nangji kinang sodlo father name stame last name sidak paprang nang po mate akur si tok paprang nangji lapen det si amen duji lapen det si la angbong molom sing kopi pini do polte la bangke nalitum dakpen tok do nang po mother name la bangke optional nalitum fill up dun data chok sitame dak puthot karju pon do thulang nalitum dak theklongji select parent name to be print on the pan card lapen ison alam pan card long labang ke kumane jongsi la apena na men chibidun ji pulte labang ke bino dake la father name kalte mother name si pan card long bangke do ikpola si nali tum pan card long ko bang men si pado ji ma father name ma mother name dak option do lasi ke ong nai labang ke father name si ke ong nai lo lasi da already father name select tang dolo la complete nali tum fill up thailo pulte puthot la next long ber ponang po nili ta fill up sira rak po aprang process na piklang pon thoik po la penali tum fill up tang elo pulota nali tum fill up tang thailo pulte puthot la save draft pu technology la sodim nali tum ber ingon mo by chance pine nali tum la ka fill up wai ho jong se auto back wang jui ba server error dat pulote nali tum hala so token number ber pen nali tum puthot ka an ang ding se ka fill up pon mala song deng bangai nang ti doi ko pulas ni list tami la save draft long ni di dak ber pon ikpo la pen nali tum dak technology your details are successful save tum dak thek pon long po la pen nali tum fill up thailo pulote puthot dak technology la ber next long nali tum ber ponang po next long ber pon ik det pen dak income non banke income source mate income details nali tum dak pen fill up ponang po ka fill up ponang ji nali tum dak salary service kidoma mate income for business la phanma la pen income for from house property phanma la pen copy phanma nali tum dak pen ka apply ji la bang nali tum dak pen choice pon melo so non son nili tum son normal pen apos no income nali tum no income option no nali tum ber pon ikon la pen address communication la bang nali tum dak pen ka fill up nang ji kinang so resident ma office ma nali tum la hini option do ji nali tum la resident al bang le nali tum select ikon resident select that pen appear residence address la bang ka fill up nang po okay cheng si la ka fill up pon nang ji house number la tanali tum la pen fill up nang po la pen village nali tum maromen post office
lapen nalitum la area lapen district lapen da country name Indian select pon ingon state union territory labang ke Assam pin number la zip code labang ke fill up nang ne nalitum lapen puthat office address dong senalitum pidun example to dakpen office address tame nalitum pidun iktame kali pulote pp dates tame thang problem avelo lapen la fill up ik pen api telephone lapen number and email details nalitum dakpen kipidun ang jikinang sot ladak nalitum country code select ponigo +91 lapen la area code labang ke nalitum fill up nang nelo dak mobile number already do ikpo lapen email id already dak do ikpo nalitum keceng hot pensi kipidon porno lapen kaprek option avelo dake lapen puthot nalitum la next along beregot stame next along ber bi aprang amo sonalitum la save draft along batai si beregot lapen dele nalitum next along ber ponigot tangti prabjen pen nili non fill up ponikpo aprang process na piklang pontoikpo lapen nili hodak save draft lapen next along ber ponigelo lapen dat puthot dak lahailong mananitum thangta ber ponang nelo la area code lapen AO type range code lapen AO number lahai bangke lapen select from the below option nalitum dak pen select ponigo la Indian citizen no ber ik lopute state city lapen area nalitum dak pen select na po state la bangke Assam lo lapen city la bangke dak Guwahati le nalitum ber don stamechok lapen area men la bangke Karbi Anglong la sonalitum togdon igon la to igdel lo pulotang te puthot la next technology next long ber be aprang puthot la save draft lo nalitum batai si berigo save draft lo nalitum ber pon igdet pen next long berigo next long ber pon igdet pen non bangke documents ka upload ji a process lo documents la bangke nalitum dak pen tek thulong ji proof of identity lapen proof of address lapen proof of date of birth dak bangke Aadhaar le nalitum select iko laki thom longta Kosonsi Aadhaar select ma putan nalitum la select option doji lapen ADHAR la son tok lopute la Aadhaar card issued by the Unique Identification Authority of India la select ikon putat proof of address ong same lo ADH Aadhaar card issue same lo lapen proof of date of birth dong talo ADHAR laki thom nang nili Aadhaar CP dono lapen declaration labdak bangkena amend po ka apply ve amend lapen puthot dak select thek thulongi la select adim nalitum la himself kalte herself nalitum dak la automatic ped do ekpo lapen puthot la place bangke to eko nalitum ko so place da pin code le post office le amend le pidon sa stame chokji lapen dat bang automatic dopo lapen photo nili amo ke pu dak 20 kb kali dak 50 kb an ake ong ji lapen photo uploaded pen api puthot la signatures tame upload nang po lapen dak documents Kosonsi ka upload nang ji ma pulotang te nalitum theklong ji la plus icon nong ber igon plus icon nong ber iglo pulote nalitum documents ko so file long se save ma hola so file dak chongwai damon lapen file chongwai dat pen api la upload po dim ber igna po nili nam piklang pon ikpo aprang pros nili angton fill up pon po lapen nam piklang pon to ikpo lapen nili ang athaan ba nili fill up pon thailo lapen on documents nili photo upload pa prang po photo upload ji apana nilitum la plus arjana long ber nang po plus arjana long ber iglo plotang te dakpen camera long pon igji lapen video recorder nili da photo and videos la so option ani to mobile pen jong si apply pula la son option long ji photo and videos la so option lo ladang nalitum ber igon dana cik lang po recent file nalitum dak tek pon long ji lapen photo konat si doma la so photo nalitum berigon ni lista me dak photo bangke select pon igelo lapen photo nalitum select igelo pulote dak la img la so image dak to amen ke to teng dak stame do ikpo lapen la upload puthekung ji la so dim sin nalitum bernang po nili da upload long ber pon igelo non che upload ikpo photo bangke photo dak che upload igelo nalitum theklong ji puthot sign ta smart signature ta son thaklo same process lo nalitum la plus icon long bernang po lapen signature ko so file long sidomo la so signature a photo long bernang po lapen
ber igel upload te dak automatic dak photo amen dan nanti klang ikpo lapen la upload teklong zi upload adim ber iglo te dak ci upload ikpo documents la pula Aadhaar card le upload jis tami nili dak pen upload pon serag rak po aprang proses na piklang pon ikpo nili la dak photo la pen signature la pen dak documents tami nili upload pon ikelo la pen nali tum tami upload ikelo upload la submit option duji la sodim nali tum berigon submit option am ber pon ikdet pen nali tum dak loading ikpo sabso la pen puthot nali tum la dak pen kicheng eko nali tum ka fill up hot Aadhaar last 4 digit ba nali tum ber pon ikelo non bangke dak first la 8 digit ba nali tum ber nang po nilista me dak ber pon ikpo aprang proses na piklang pon ikpo la pen la first 4 digit nali tum Aadhaar number ber ikdet pen api puthot dak pen form ba nali tum kona dim si chok ma chok chimala chelang pon ikon kaduka vedak details nali tum ka fill up son andak do ik typo photo sign an nali tum do ik typo lai choklim lo plo tangte nali tum la proceed theklongji la proceed along nali tum ber nang po proceed along ber pon ikdet pen api puthot dak loading thuik po lapen loading date pen api non bang ke dak payment ki pineng jia porlo payment kwan se ki pineng ji mala tanili nali tum manang than pachini ponik po nali tum demat draft pen stami pi ponik me lapen online payment ro ptm mate phone pay lai pen pi pon pi stami chok ji lapen online payment ro bill dex pen stami nali tum pi ponik me stami nali tum dak pen la angbong option le select ponikon online payment ro ptm lapen kaduka vipen dak 106 an dak price pangga alang litum na an ikpo than pon ikpo lapen la so box a solon an litum ber iknang po lapen proceed to payment la so dim bernang po lapen loading lo kaduka ve fee including gst pen dak 106.90 paisa an la dak anambang than pon ikpo lapen transaction id lapen la pay confirm aber theklongji nalitum la pay confirm along nalitum bernang po dak ber pon ikdet pen api puthot dak redirecting po please wait nalitum theklongji la pen puthot dak pen payment option dak pen chingpu pon igalo nalitum dak thek ponongji payment option la bangke nalitum puthot prepaid debit card credit card pen stami payment pi pon ikme kalte net banking kalte nalitum la UPI theklongji Paytm Phone Pay Google Pay la hailong pen piponik me la angbong dim UPI dim le nalitum ber poniko la pen copy apps pen nalitum dak pen kpg ma la bangka nalitum Paytm pen ma GP pen ma Phone Pay pen ma nili dak Google Pay sinili use pot nili Google Pay option chongwa iklo nalitum ta chok jongsi Phone Pay Google Pay Paytm dok nalitum chongwa poniko la thaklong ber be pen nalitum la theklongji pay using your UPI ID pen stame dak payment ponik me nili puthot dak UPI ID nili select ponik lo lapen enter VPA tame lapen mobile number pen stame nalitum dak pi ponik me nili dak mobile number ber ekpo lapen mobile number ber ek det pen aphi nalitum la verify theklongji la verify non lapen dak theklongji la bangso mobile number pen nili la karbitage to lason la UPI ID bang dak automatic chibang po lapen nalitum la proceed along ber ponang po proceed along ber pon ikdet pen dak processing po nalitum theklongji lapen labang so payment dak process labang ke 7 minute ang bong pen complete nang po lapen nillo message wang ikalo payment pigon po message nili ladak payment bang piponik elo lapen payment pay det pen da automatic dak redirect lo nalitum theklongji waiting for response from Paytm 1 minute aning hong nai pusita ke tokpon la se ing hong tunang lapen dak payment bang nili kipi dak success lo nalitum theklongji jong se payment kipi hut pini problem haja do pulti nili fan na hombre gon nili nalitum panang than pachini ponik po lapen details nili dak total payment thailo lapen continue option theklongji jong se nalitum payment pay galo pulotangte la continue option long nalitum ber iknang po continue long ber pon ikdet puthot non Aadhaar dak
OTP labang ke kinang sot lo lapen nalitum dak details tu ikpo la so box long nalitum berikon box long berik det pen api puthot dak la so option om ber nang po tek long si diak tha la so option om ber nang po la so option nalitum berik lo dak loading ikpo loading ikdet pen api puthot la OTP generate nalitum tek long si ketok la OTP generate podim berikon OTP generate long ber pon ikdet pen api puthot nalitum dak tek long si OTP bang ke nalitum la Aadhaar card long kilinga mobile number long OTP dam po la so OTP banalitum dak ber nang po ber ikdet pen api puthot submit nang po submit det pen api puthot isi a process dolang ke claim nang ji la tanili nalitum hana piklang pon ikpo OTP nili dak fill up pon ikpo aprang process na piklang pon to ikpo OTP fill up ikdet pen puthot la submit technology submit along ber pon ikon submit along ber pon ikdet pen non bank final step lo nalitum dak technology la dak talk submit do exi you are the final step of your PAN application journey la pen puthot dak option long pon exi click continue to proceed pu technology la sodium nalitum ber nang po la sodium ber pon ikdet pen la bank last step lo la pen nalitum la so box so long nalitum puthot ber pon thunang po la so box slom ber pon ikdet pen api nalitum dak pen Aadhaar number ber nang po la pen la send OTP pu technology Aadhaar number ber det pen la send OTP long ber egon la pen or Aadhaar card long kilinga mobile number long OTP le po la so OTP ban nalitum ber nang po la pen ber pon ikdet pen aprang process nili na piklang pon to ikpo la pen nili send OTP long ber pon igalo OTP la Aadhaar card long kilinga mobile number long le po la so OTP bang puthot nalitum bernang po la pen la verify OTP pu technology la verify OTP along nalitum bernang po verify OTP long ber pon ikdet pen non bangke successful lo la ka apply la bangke nalitum check ponong po sab so da por nang ji loading la pen nalitum dak pen check pon long exi la dak tok thanks for using online facility for PAN application la pen nalitum la download pu technology la download PDF lo nalitum beregon la pen PDF man dak download ikpo copy PDF man tani nalitum hanan piklang ikpo la pen PDF man dak download ikelo so PDF kang puji afan nalitum la dak pen password ber dengsi password ke ber ponengsi la bangke nalitum date of birth dak ber ponang po example nalitum dak date of birth jong se diak tha nalitum date of birth jong si 2021 la pen 02 la pen 2002 pulotangte nalitum 21 beregon la pen puthot la 02 beregon la pen 2002 la pu ber eglo pulotangte la bangso a PDF file la bangke chingpu ikpo tangte ni lista me dak password ber pen nalitum hana piklang ponik po la pen ni dak password ber pen ingpu ponik alo nalitum dak acknowledgement la pen nalitum dak photo la pen nalitum dak details kadu ka video ik typo copy documents apply ki jog don ma la so documents details anta nalitum la so PDF long tek pon long ikpo jong se nalitum anut ka prek panjong se apply people te la bangso a form mate la bangso acknowledgement alu la bangke nalitum print out igra pido nikon kali pulo tangte nalitum mobile long le send on chokta choglo la pen arni sing hong ikon nalitum la email ID along alang litum ipan mate pan card la bangke nang send ikpo la pen hola original card la bangke 15 days but 10 days fit nalitum post office long chomri damigo hodak nalitum card bangke long ekpo la hello pan card ka apply ning ji a process lo video ding ota haiji na senalitum labang so video kilang pen stame pan card la bangke nalitum mina hem ing nilun pen stame apply thek ekpo pen video la me sen plan nalitum share egon pen labang so YouTube channel labang ke nalitum subscribe egon do me thak me kadu kavi karbitish 2.0 YouTube channel long kilang ara do an fans stame nilin pen cardom